Muhammad. Lai dapek khasais Nabi tu di awak apak-apak ibu? Ndak dapek doh. Indak. Ndak tantu lah. Oh, sudah. Patu dicilok urang ajo tu awak sajo ni. Ambo bacoan khasais tu, tolong kito hafal. Tapi setelah kito hafal, lah kito hafal di rumah awak, pagi kito baco, sore kito baco lo, anak rumah awak ka manyiangan ambo, jan ambo salahan. Tapi beko tu Pak Ustaz tu lah ditunjuak dek pulo, mako rumah awak ka manyiangan, jan ambo salahan. Itu takdir Allah. Khasais Nabi tu 10. Dalam kitab Maraqil Ubudiyah, khasais Nabi yang 10 macam, لم يزل مقت طه مطلقا أبدا، ومتسائب عن صلاة مدي الزمان. منه الدواب فلم تعرفها ما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. بخلفه كأمامه رؤية ثبتت، ولا يرى أثر بول منه في علن. وقلبه لم ينم ولا عين قد نعست، ولا يرى ظله في شمس ذو فتن. كتفاه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادة سرفا يحظى بمحتضن. هذا الخصائص فاحفظها تكن أمانة. Siapa yang menghafal ini khasais, هذا الخصائص فاحفظها تكن أمانة، من شر النار والصراط ومن مهان. Dihindarkan oleh Allah dari gejolaknya api, dihindarkan oleh Allah dari pencurian rumah tangga mereka. Kata ulama mengatakan dalam kitab Maraqil Ubudiyah, kalau dibaco kini kasapuluahannyo jam 12 salasai. Kito ambiak sajo tigo ni sasuai? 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 Kalau ndak, beko basi gulai kambiang lai, lamo-lamo nah. Gulai kambiang basi beko. Ambo baco sajo tigo ni sasuai? Lai. Yang pertama, khasais Nabi Muhammad yang tidak dimiliki oleh nabi-nabi yang lain. Yang pertama, لم يحتلم قط طه مطلقا أبدا. Nabi Muhammad itu tidak pernah mimpi-mimpi. Awak ni ado mimpi-mimpi, Pak? Ado. Ado awak mimpi dikaja uda? Ado. Tapi jan caritoan ka istri awak. Atau kini ko, ibu-ibu mimpi dikaja uda, jan caritoan ka suami awak. Kalau apak-apak mimpi dikaja uda, beko istri awak curiga. Ah, ko selingkuh di lua ko dah. Kalau ibu-ibu mimpi dikaja uda, ibu caritokan kapado suami ibu, nyo pasang PT 32. Jan sabuik-sabuik, Bu. Kalau ibu mimpi-mimpi binatang, haniang se lah. hasil riba. Awak kayo di palamboyan ko, dipakai julo-julo tembak. Itu gadang bana riba tu. Pitih awak banyak, disalang-salangan ka pedagang-pedagang kaki limo ko. Mambayia tiok hari ado nan 20 ribu, ado nan 30 ribu, nyo salang 3 juta, mambayia 30 ribu sahari, salamo 110 hari, itu gadang bana riba. Ado di palamboyan ko, Pak. Namo tadi nak musajik di palamboyan ko ado? Lai. Badoso nanti ko mati masuak narako, mati lah. Yo, nan ndak kayo juo, nan ndak kayo juo, nan ndak pitih banyak juo, disalang kepiang 3 juta kapado urang kaki limo, mambayia sahari 30 ribu, salamo 110 hari, itu namonyo riba, bara dosonyo gadang ado di palamboyan ko. Ado. Kalau ado, capek baranti. Iko ka tembak. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Nabi Muhammad itu ndak pernah mimpi-mimpi. Walaupun Nabi Muhammad itu pernah mimpi, tetapi mimpi Nabi jadi kenyataan. Mimpi awak ni pernah jadi kenyataan? Pernah. Kok lain ado kadang-kadang mimpi ka sungai. Itu asli tu. Kalau mimpi ka sungai tu asli. Ayo ka sungai basah ka bawah lagi. Nan kaduo, wa matazaimuha salati madil zamani. Nabi Muhammad ndak pernah kuok-kuok atau menguap. Ndak pernah. Awak lai pernah kuok? Lai pernah manusia ko menguap? Pernah? Manguok maksudnyo, eh? Awak asiak-asiak je tembak. Indak kuok kata-kata tu lah. Menguap kan kuok baso Minang, eh, oh. Antah tu baso Minang, awak. Oh, itu kini takuik urang Minang, urang Minang tu tak Pancasila, takuik tu urang Minang. Kalau bagi kito, ma nan acok kuok tu tibo, eh, dalam pangajian, dalam apo? Ulang baliak. Ibu-ibu, ibu-ibu, ma nan acok kuok tu tibo, eh, Bu, dalam yaitu nyo ribah bahaso awak tu bagunjiang. Ma nan acok kuok tu tibo, eh, dalam bagunjiang ko atau dalam majlis taklim? Di dalam majlis taklim atau dalam pangajian. Ya. Apa-apa lah. Apa-apa, ma nan acok kuok tu tibo, eh, Pak? Dalam khatib mambaco khutbah ko, atau dalam bahampok mangacik karateh koa di lapau? Mangaku je lah sampai. Ma nan acok kuok tu tibo, eh, dalam mamacik karateh gapleh. sering diganggu apo indak? Kalau musuh sering diganggu, baa mangko urang dalam bahampok dak pernah tuo, mamuah setan mangaduah, nyolah kawan setan. Nan ka digaduah tu kan lawan. Urang dalam bahampok mangko dak tuo, dak amuah setan mangganggu doh, karano nyo kawan setan. Dalam pangajian mangko digaduah setan, nan awak ko musuah setan. Ma nan mau kito, musuah setan atau kawan setan? Oi! Ma nan rela awak, ma nan namuah awak, kawan setan ko atau lawan setan? Innahu lakum aduwwum mubin. Setan itu musuh yang nyata, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kaduo. Janji ambo tadi tigo. Iyo tigo. Terakhir. Yang terakhir, kito ambiak sajo, yaitunyo yang nomor 9, yang nomor 7. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Nanti tolong kita renungkan, bapak-bapak, ibu-ibu. Di siko pun nanti ambo berikan pengajian, tolong kito amalkan sesampai nanti di rumah awak. Lai setuju? Setuju? Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Walaupun mata Nabi terpejam, namun hati Nabi Muhammad tak pernah tidur. Walaupun mata Nabi terpejam, hati Rasulullah tidak pernah tidur, bapak-bapak, ibu-ibu. Mata Nabi terpejam, namun hati Nabi selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita budak Allah, kita hamba Allah, jangan biarkan hati kita ini sedikit pun lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun kita dalam tidur, namun hati kita bisa seumpama zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimanakah caranya, bapak-bapak, ibu-ibu? Awak kalau lah lalok ni takana jo Tuhan dek awak lai? Oi, kalau lah lalok, bapak-bapak, ibu-ibu, lai takana jo Tuhan lai? Indak. Lah lupo sadonyo ai. Tapi kita mau sampaikan, bisakah hati kita berzikir kepada Allah pada kita tidur? Bisa. Bisakah hati kita ingat kepada Allah walaupun tidur? Bisa. Baa caro bapak-bapak, ibu-ibu? Oi, baa caro? Kata Rasulullah, "Jangan engkau tidur, ya Aisyah, sebelum engkau mengkhatam Al-Quran 30 juz." Otomatis, tatkala mau tidur, kita membaca surat Ikhlas, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Baca tiga kali. Yang kedua, "Ya Aisyah," kata Rasulullah, "jangan engkau tidur sebelum engkau mendapatkan syafaat atau ridanya para orang mukmin." Bagaimanakah caranya, bapak-bapak dan ibu-ibu? Kita mau tidur, baca, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin." Terakhir, tatkala kita mau tidur, bapak-bapak, ibu-ibu, tolong ibu-ibu dan bapak-bapak mengamalkan, membiasakan lidah kita ini membaca, "Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah." Baca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bacalah kalimah la ilaha illallah sampai mata ibu dan bapak-bapak terpejam. Oh, kita tidak berwudu, Pak Ustaz. Tidak ada larangan bagi orang yang tidak berwudu membaca kalimah la ilaha illallah. Kita haid, Pak Ustaz. Orang yang haid boleh membaca kalimah la ilaha? Boleh. Yang tak boleh bagi orang haid membaca Al-Quran masuk masjid, tak boleh. Barang siapa yang tertidur di dalam membaca kalimah la ilaha illallah maupun kalimah Allah, Allah, tetapi sekarang bapak-bapak, ibu-ibu, ada pula pengajian membaca kalimah Allah, Allah itu bid'ah. Membaca kalimah Allah, Allah itu sombong, seolah-olah kita sama besarnya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan. Membaca kalimah Allah, Allah itu boleh. Kalau tadanga di TV-TV di awak, jangan kita tanggapi. Biarkan mereka berpendapat seperti itu. Yang penting boleh kita mendapatkan pahala di sisi Allah. Mana dalilnya? Kata Rasulullah, "La taqumus sa'ah hatta la yuqala fil ardi Allah, Allah." Takkan berdiri kiamat, kata Nabi Muhammad. Takkan terjadi kiamat sehingga di bumi ini, di jalan raya ini, masih ada manusia yang membaca Allah, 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 Allah. Berarti boleh membaca kalimah Allah, Allah. Sia malarang? Oh, mambaco kalimah Allah tu bid'ah, dak ado Nabi mangajarkan. Bid'ah itu dalalah, dalalah itu mungkarah, mungkar tu masuak narako, bantuak ayah yang narako tu bantuak. Dak masuak sarugo lah, kecek pusako niniak moyang ka sarugo. Sarugo tu milik Allah, bukan pusako inyo. Yang penting, selagi tidak menyalahi dalam Islam, boleh kita laksanakan ziarah kubur, mambaco Al-Quran di kubur, mandoa di kubur, sumbayang sunat di kubur, nan tak buliah sumbayang tu di ateh kubur. Tu nan tak buliah. Kok kubur, sumbayang di ateh, tak buliah, Pak. Kok kubur, kito malangkah, tak buliah. Duduak-duduak di bangunan kubur tu tak boleh. Tapi membaca doa di kubur boleh. Membaca Al-Quran di kubur tu boleh. Yang tak boleh, solat di atas kubur. Tak boleh. Kadang-kadang awak maulid makan urang, tak buliah sumbayang di ateh kubur, ado tu iyo maro buliah sumbayang di ateh kubur. Di sampiang kubur sumbayang, apo salah? Oh, tak boleh ziarah kubur. Itu orang yang telah mati, dia takkan mendengar. Di mano dapek kaji itu urang mati ka mandanga? Kecek Nabi Muhammad, kata Rasulullah, "Annal maita yasma'u qarani'ani masyiin idzan sarafu anhu." Sesungguhnya mayat itu mendengar langkah-langkah berjalan seorang manusia, bunyi sendal orang yang berjalan, apabila dia kembali dari sang mayat. Mayat mendengar, Bapak Ibu. Doa yang kita ucapkan sampai kepada mayat, insya Allah. jamaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, barang siapa yang tertidur di dalam membaca kalimah la ilaha illallah, maka apabila dia tidur, nafasnya yang turun naik, maka dihukum seperti membaca kalimah la ilaha illallah. Seandainya dia mati dalam tidur, dia mati dalam membaca kalimah la ilaha illallah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah. Barang siapa di akhir hayatnya membaca la ilaha illallah, langsung masuk surga, bapak-bapak dan ibu-ibu. Tolong kita amalkan, nanti sesampai di rumah, sebelum kita tidur, baca kalimah la ilaha illallah sampai mata kita terpejam, walaupun dalam keadaan haid tidak masalah. Boleh, tapi jangan baca qul huwallah.